Assalamu alaikum, trongo djitukufu wana mwadja pare ntosana salamu, ndo rumwambia wanu mahala ni mwenshiyo. Nikinga mwenshiyo harumwa hawa ya amani na usalama. Na utsaha ze samaha, haina poto tekniki enda na utokea. Hauka ridjo handza rifanye ndrongo ndjema ili mwende na udjibiwa. Rimwambia nuko suku wa leo ridjoshilia ze ndjema ya za Ahmada Ridjali na Rasmia Mhadamsa usiku wa leo inu nde karamu yahao. Ngamwonao ye fulwa mbewo yi nenda na humgabili, hwenda na humkaza ye kamera, nde yena ye fulwa mbe woyi, woyi na mkaza ye kamera tsena, woyi nde fulwa mbe wahe eramli ya mbaba Rasmia. Apvo mbaba Rasmia ngena wandru washangirizi mze Mhadamsa kadjafa hoka ngena wandru ndaye. Na nde mze wahatru Sula Bashiru, yadungwa ne mwana hahe, au papa Yusufa, ridje rikaze nanu wa baba, hama mbaba hatru mze, mbaba Shinwa, nanu wanaume wo dahoni, Hamada Madi, na Mhadi Mwinyi, enge apvo ye mdjomba awe mwanamme ulo yapvo uzipvo mana pvase makatrilo nao yanu, wayi nde mwananyasi rimdjuwao hasontsi, Saidi Muhamadi, enge inu nde ramli wakahwenda na hudja ili waloze ye mwana hawo. Ngaridjo henda na humunishiani ze habari toujours, ngaridjo henda na ufaliki wadjomba o dahoni na hama nde heli mwonao ye fulwa mbe woyi. Woyi na mkaza ye kamera, woyi nde wa Faisal Saida, na mkolo hao ho djimlifu, na ne mbaba ulo yapvo, yawapvarilia na nde mze wahatru, mze Muhammad Ali Homa, e mbaba ulo yapvo leo uzipvo mani nde mwananyasi, le konti wa Djumwa Hasumani. Nge izo nde ze habari heli ze habari zilio. Kausho panda mwono mmeni hunu ngamwonao e fulwa mbe wa madjonga woyi, woyi ndo handuza Mwinabudu. Apvo inde mdrume mwe dahoni hunu toujours yalola hunu daho mnazi na nde mwananyasi Ashrafi. Enge apvo Ashrafi, uwo ngamdjoka apvo lazima uka ngena wandru wambarilia, uka ngena wababa wo dahoni hao no wadjomba, na mze mshemedji wangu Mwinabudu, ngena no wasa walo apvo na Ismaila, na mdjomba hatru Ismaila, no wadunga yapvo. Na mze wahahe, mze Isa Habudu, ho mdjini Mnungu ya Mahame, apvo pvatsina diwaza washangirizi walo pvanu yapvo, wazipvo mani leo, na baada ramba Ismaila Habudu, apvo ngena mshangirizi, udjushilio ze ndrongo zinu, na mbusuri wa Habudu. Enge wadjamalifu mdungao ye siti ya hanu, siti habari za shelewa, izo nde ze habari, ngaridjo henda na humunishiani ye fulwa mbe tso yalo ho ngamani hunu, tso imonao. Woyi nde toujours hundo dahoni, au rambe ndo wandru waume, wenda na ulola, uhanduza Yunusa Masudi. Enge, ngamwonao, woyi nde fulwa mbe wahe mwananyasi Shamsudini. Shamsudini ngamrambuwao ha undro ya ukaya apvo ngena ze milia, hauka hemiliwa ni mbaba hahe Asadi Mhoma. Hadja rikaze na mze wa, na Limadi, dje rikaze Nikola, ye mshangirizi ulo pvanu yapvo leo, Alhadhiri Djambaye, mengoni mwa wababa wahimilia mwana hao Shamsudini. Enge apvo pvo rapvatsina diwaza, na nde mwendo ze mbio, enda na utsaha ezilo hule, na nde mwananyasi mwenje. Enge izo nde ze habari, ho djimlifu yahe karamu inu, apvo zadunga pvanu, apvo ngapvo zara zatsuhudja, hauka ze fulwa mbe zontsi pia, ho djimlifu ngizo 11. Enge zilo pvanu apvaha, e makatrilo nao yanu, ngizo fulwa mbe sita. Enge ngaridjo henda na humunishiani toujours e fulwa mbe wa mbabe wa pvili. Mbabe wa pvili sha nge mna distance ntiti. Djo henda na humunishiani mahalani yaliyo. Na nde mze wahatru bwana harusi. Na nde mze wahatru Djamali. Na nde mze wahatru Djamali. Ngaridjo henda ne mpaye fulwa mbe waye katsi mwango kawo nguwano rana tsidjindrini. oyi nde fulwa mbe wa Jamali. Sha karitsu subuti ratsengeze kamera, hokaye mfulwa mbe waye ngu pvuo, haku. Ngamdjuao ka Jamali wo hemiliwa ni wababa, na nde mze wahatru, mze wahatru Said Abudu. Na no le tengwe la dunga pvanu, la dunga yapvo. Na mze wahatru, mze Hassan Ali. Na nele tengwe la mdunga opvanu yapvo, siku wa lelo, e mwanangu, undrwa neze ndjema. Ngamwonao e fulwa mbe namna ya sakuwao. Ayinge usiku wa lelo Jamali, mwanangu, undrwa neze ndjema. Hadja na u daho lebwe la sangaliriwa he mwana, ede fulwa mbe wahahe mwana hahe. Yakahudja, yadja tsanganihe nde na mbaba Shinwa, wadje waloze mwana hawo rasmiya, Muhammad Ngezo ndeze habari wa Jamalifu, mdunga we site hanu, e site habari za shele wa mwadja, izo ndeze habari. Ngaridjo urudi rahuredjei, mana rimwambiani ha undro ya ukaya e fulwa mbe woyi nge mwi haku hakanguwano, nge ntsu subuti na tsengeleya husoni haku, sha ridjwandza rimunishieni ze ndrongoo izo.